Y creo que esta es la parte más importante y lo que me ha gustado bastante de esto de la reparación del crédito, cómo se va conectando y cómo se va formando de poco, porque al principio cuando trabajas solo de la reparación del crédito es como la base, ¿verdad? Ya te da, abre las puertas para otros temas más importantes y ese es uno de los que has traído hoy a la mesa, ¿verdad? De comenzar a platicar el tema de cómo es la parte de vender tu casa, la parte de comprar o la parte de ir a adquirir un préstamo con mejores intereses, ¿verdad?